Eryd y blynydde. Yn rhyfedd iawn, eleni, mae'n dathlu 50 mlynedd o fagu merlod Cymreig, felly tipyn o gamp, a tipyn o flwyddyn iddi hefyd, beirniadu yn y troi frenhino wrth gwrs, a dathlu 50 mlynedd. Llynedd, hi oedd llywydd Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig, felly mae wedi cael amser reit busi yn y blynydde diwethaf yma. A mae'n lafu'r cariad gyda'i hefyd, achos i ni'n sôn gyda fach ynglyn â'r ymchwil mae wedi wneud yn ddiweddar iawn. Yr arolwg yn mynd o gwmpas mynyddodd Cymru yn llyfrennol i hunan i gyfri'r merlod, i weld y merlod sydd allan yna, i weld faint ohonyn nhw sydd wedi cynefin naturiol. Wel, yn wir, mi nath i gymryd o ran ei hunan, mynd allan i weld y cyffyle ar y mynydde a gwneud ymchwil fel nes i'n sôn. Felly, nôl i teulu Kilby yn ddangos y ceffyl yma, 343, Tiffwyl, dwi'n meddwl, sy'n berchen. Tiffwyl Miami. Tony Tilly. Y fam wedyn, Tiffwyl Mimosa. Mi oedd y gaseg reit enwog, Tiffwyl Melody. Nath i mynd ar pen cympwriaeth yma yn y sioe frenhinol. Dwi'n meddwl ddwywaith a mynd ymlaen i'r cydi. Ac yn sicr, mae rhaid bod y gaseg yma mynd nôl i'r ceffyl hynny. Stuart Morgan a Claire Pierce Morgan o'r gwyr yw'r rhain. Yn dal yn cael ei tynnu mewn? Yn parhau cael ei tynnu fewn ar hyn o bryd. Colin Tibi wedyn sy'n drydydd ar hyn o bryd, ond fel arfer dangos ma Colin i bobl eraill, wrth gwrs. Ar un adeg, achos o'n i'n sôn am Forlan, yn dyfe, sef stud Betty French. Yn wir. Oedd na dros 20 o gesig magu gyda'n doedd? Wel, yn wir. Yn ei hanterth. Lan hyd eleni, dwi'n meddwl, nath i werthu tipyn o gesig eleni oherwydd oedd hi'n dweud oherwydd i hoedran oedd gyda'i neb i gario'r ffrydfa ymlaen, felly penderfynodd i lleihau'r nifer, ond wedyn ni'n siarad gyda heb fod yn hir iawn yn ôl, a dwedodd hi yn sydyn reit, mae merch neu nith wedi cymryd diddordeb yn sydyn iawn ar ôl i werthu llawer o'r cyffyle, felly mae wedi penderfynu nawr cadw'r brydfa i fynd. Yn ddiweddar iawn, tua pythefnos nôl, buodd gyda ni ymwelwyr o America, a mi fuon nhw gyda Betty yn gweld y cyffyle, a wedon nhw amdani hi, bydden nhw'n hoffi cael hi fel cymydog allan yn America. Dyna'r argraff gath hi arnyn nhw, yr Americanwyr. A pawb yn sôn bod hi'n gymeriad, hoffus rhadlon iawn. O, mae hynny'n sicr iawn. Mae wedi gwneud penderfyniad o bosib. Wrth gwrs, gyda'r gwragedd dyw'r het ddim yn dod bant. Na, mae hynny'n wir. A diolch am ni, does dim angen ys e, chwarae teg. Felly, ar hyn o bryd ar y brig, mae gyda ni Tony Tilly, brydfa Tiffwyl. A dwi'n meddwl mae Tiffwyl Mimosa oedd y ceffyl yma. Tiffwyl Miami, y fam Mimosa. Ac yn mynd ôl fwy na thebyg i Tiffwyl Melody, sef y gaseg Palomino reit enwog oedd gan Tony Tilly flynydde yn ôl. A'r tad Forlan Caradog. Dyna ni, fe nath Mrs Betty French gyffwrdd i'r het ac yn dangos pwy oedd yn dod i'r brig yn y gystadleuaeth yma, y gaseg fagu 8 blwydd o'd gyda'i hebol yn yr adran A, ac yn derbyn yr hosglwm ar garden goch Tiffwyl Miami yn eiddo i Mr Tony Tilly ac yn dod o'r fam Tiffwyl Mimosa. Rhaid cael y llun holl bwysig na hefyd Owen yn dod sy'n camerau o drwy'r dydd yng nghanol y prif gylch. Ie, Mr Reynolds o hwn. Fe sy'n cymryd lluniau i'r cylchgrawn Horse and Hound wrth gwrs. Felly yn sicr fydd yn cael lluniau gyfer Horse. O bosib fydd y gaseg yma yn mynd ymlaen i gael y bencampwriaeth, felly mae'n rhaid gwneud yn siŵr bod yn cael pob llun pan maen nhw ar ei gorau, oherwydd ar hyn o bryd mae'r cyffyle yma ar ei brig. Hwn yw'r tro cyntaf hwn yn y cylch. O bosib erbyn dydd Iau pan bydden nhw'n dychwelyd, os fydden nhw'n dychwelyd wrth gwrs, bydden nhw ddim mor siarp. Felly pan maen nhw'n siarp, mae angen manteisio ar y cyfle hynny a cael llun da wrth gwrs. Felly teulu Kilby sy'n arddangos i Tony Tilly o Essex. Felly wedi teithio'n bell iawn i fod yma heddi.
Felly Stuart Morgan a Claire Pierce Morgan o'r gwyr. Dwi'n meddwl bosib bod eu rhif nhw'n anghywir, ond Brydfa Blaen Cilla a Windmill wrth gwrs. A Colin Tibby. A dyma ni, y rhif a'r ceffyl i chi'n gweld o'n blaen ni yw'r gaseg fagu 8 blwydd oed buddigol a'i hebol yng nghategori y Merlod Mynydd Cymreig. Tiffwyl Miami ac yn berchen i Mr Tony Tilley yn mynd â hi y bore yma yn Llanelwedd. Good, Tony. Well done.